Estonian. See video on mõeldud ainult mõtlevatele inimestele, meestele ja naistele. Esiteks mõned põhilised olulised küsimused. Kas teil on auto? Kas teil on maja? Kas teil on kinnisvara? Kas teil on midagi teisaldatavat või kinnisasja? Need küsimused võivad otsustada teie tuleviku üle, kui saate olukorras teadlikuks. Ole tõsine mõtleja. Ära ole juhuslik mõtleja. Pange ennast siin esikohale ja kontrollige, kas saate selles videos käsitletud peamistest probleemidest kasu. Miks on vaja nendele küsimustele mõelda? Võib tunduda naeruväärne, kuid kujutage ette seda stsenaariumi. Te ei ole enam nende asjade omanik, mis teil varem olid. Milles siin probleem on? Probleem on selles, et keegi on esitanud ebaseadusliku nõude teie varale ja tekib küsimus, kas te lihtsalt nõustute selle kuritegeliku ja pettusega või saate oma seaduslikud õigused tagasi. Kas te ei lähe advokaadi juurde, et oma juhtumit võidelda ja õiglus saavutada? Kindlasti peate ja peate tegema. See on ainus õige asi, mida peate tegema. Kui te nüüd selle stsenaariumi ette kujutate, siis toon teile näite inimeste suurimast süüst või kuriteost, mis on teile samuti selgelt nähtav. Uurige seda stsenaariumi edasi. See on selline. Selles universumis, mis hõlmab ka seda maad, on tõeline omanik, looja, jumal ja issand. Kuid inimesed on andnud tema õigused teistele, kes ei ole kuidagi võimelised tegema midagi sarnast, mida ainus tõeline jumal ja looja on teinud ja teinud. Sest tema üksi lõi universumi varjatud jõud nagu gravitatsioonijõud, liikumisseadused, magnetism või magnetjõud, aatomijõud ja nee. See on suurim viga, mille on teinud inimesed, need, kes on seda juba pikka aega teinud, ega ürita veel mõista oma suurimat kuritegu Jumala ja iseenda vastu, sest nad piinavad oma intellektuaalseid võimeid, südant ja hinge. Jumal ütleb Püha Koraanis, järgides meile silmi avavat teavet ja tõde. Püha Koraan on viimane või viimane kõigeväelise Allahi jumalik raamat kogu inimkonna jaoks. Koraan kinnitab, et see on raamat kõigeväeliselt Jumalalt. Näiteks lugege seda Püha Koraani salmi. Ta loob teid teie emade kõhus järk-järgult üksteise järel kolmes pimeduses. Koraan, surah As-Sumar 39, ayah või salm number 6. Kas temast ei eraldunud tilkagi iduvedelikku? Al-Qiyamah 75. Peatükk, salm number 37. Varsti näitame meie, Allahi majesteet, neile oma märke maa kaugemates piirkondades ja nende endi juures, kuni neile saab selgeks, et see on tõde. Kas ei piisa sellest, et teie issand on kõige tunnistajaks? Püha Koraan, peatükk number 41, salm number 3. Näiteks DNA-testi tehes otsustavad teadlane või meditsiinilabori töötajad, lapse õigusjärgsed omanikud või vanemad, kui tekib vaidluses lapse vanemlikkusega seotud segadus või juriidilised küsimused. Seetõttu kujutage nüüd ette, et Püha Koraan võib iseenesest vastata teie küsimustele ja kõrvaldada kõik teie kahtlused selle autori suhtes. See kõnetab teid, kui te seda loo. Ja tänu õppinud islamiõpetlaste jõupingutustele on tänapäeval saadaval tõlked enamikesse inimkeeltesse. Üks sõltumatu veebisaidi külastamise url on järgmine. Hets, surah Kuran, kom surah translatsion, Kuran languagen -38, hml. Palun külastage ülaltoodud islami veebisaiti, et lugeda Allahi avalduste ja juhiste kohta meie edu ja päästmise kohta. Kui võtate selle lihtsa näite, et kui Koraan on võltsraamat kõrbearaablaste ja vähearenenud või mõnevõrra arenenud kolmanda maailma riikide, mitte eksisteerivast jumalast, siis see loogiline küsimus on teie jaoks. Küsimus on, miks ei tulnud ükski jumal, kui ta üldse olemas oli, kuulutanud Allahit valejumalana ja tema raamatut Püha Koraani samuti valeraamatuks. Mõelge sellele, et viimase 1400 aasta jooksul ei vaidlustanud Püha Koraani, mis ilmus universumi kõigeväeliselt Jumalalt Allahilt viimasele prohvet Mohammed sallallahu alaihi wasallamile, taevast ükski teine jumal, kes võiks olla rivaal kõigeväelisele Jumalale Allahile. Aga seda sündmust lihtsalt ei juhtunud üldse, isegi mitte kordagi ja me ei saanudki sellisest rivaalitsemisest teada. Nii et nüüd on aeg realiseerida meie suurimaid. Kuritegu meie hinge ja selle looja kõigeväelise Allahi vastu.
See võib viia teid vaenust ja vihkamisest Allahi vastu kompromissile temaga, kes on kõigi asjade tõeline omanik ja looja, millel on hing ja keha või kuju või ilma kujuta, nagu õhk ja gaasid jne. Teie looja peab olema väga tugev võimas ja teadlik olend ning eelk. Ta on täiesti ja selgelt eristatav ja eristuv kõigest, mis eksisteeris, eksisteerib täna või tuleb tulevikus. Näiteks peab hävituslennukite tootjal olema parim infrastruktuur, oskusteave, tehnoloogia, teadlikud, kõrgelt kvalifitseeritud, õppinud ja hästi koolitatud töötajad, et teha töid võimsa masina, nagu ülivõimsa sõjasõiduki loomiseks. Kuidas siis inimesed kummardavad kõike, millel pole siin mingit mõtet? Nii et kõiki õigusi, mis kuuluvad kõigeväelisele Allahile, ei saa te lihtsalt kellelegi teisele anda, nagu näiteks teie vara, mille omandiõigus on selgelt teie nimel dokumenteeritud. Niisiis, siit saadud moraalne õppetund on see, et peame parandama oma suurima pattu, andes kõik võimsa Allahi võimu ja staatuse kellelegi teisele ning muutma teised jumalaks või jumalateks. Lihtsalt kujuteldamatu, et inimesed suudavad teha nii suurt kuritegu, kuigi neil on aju, mille on andnud ainult Jumal. Meie, moslemid, tervitage kogu inimkond islamiusku, sest ainult nii annab Allah meile ja meile teel taevasse andeks. Avage oma meel juba täna ja otsige Jumala juhatust, seda nimetab Jumal islamiks. Ta andis islami esimesele inimesele ja esimesele prohvet Adam alaihissalamile ning faasid ja selle õppetunnid jätkusid, kuni kõigeväeline Allah viis kogu protsessi lõpule, saates viimase prohvet Muhammed sallallahu alaihi vasallami umbes 1400 aastat tagasi. Kõikvõimas Jumal on teinud sellest oma ainsa heaks kiidetud religiooni kogu inimkonna jaoks. Nii nagu me ei saanud kujundada omaneg. Näojooni, värvi, saatust, ine, kui olime oma ema üsas, ei saame nüüd kuidagi luua religiooni oma juhtimiseks ja päästmiseks ilma kõigeväelise Allahi loata. Islam on juba jumalikult heaks kiidetud religioon kogu inimkonna jaoks. Aitäh vaatamast! Palun meeldige, jagage ja tellige see kanal kohe! Erinevatel islami teemadel on rohkem videoid. Palun vaadake!